Maitei, mba'éichapa. Amog̃uahẽta peẽme tembiapo ko ára pegua. Ñamba'apóta hína ñane arandukápe, togue mbohapy hápe. Pépe jareko peteĩ moñe'ẽrã he'íva péicha. Perurima ombotavy añáme. Peteĩ ko'ẽme ndaje ohasa Perurima róga rovái María, José ha mitãmi Jesús peteĩcha vúrro ári. Osẽ Perurima oporandu chupekuéra. Moõ piko peho hína pya'ete? Opyta hikuái ha José he'i chupe, Roho aipo Egíptope, aña ojukaségui ore mitãmi roñani rohóvo upe gotyo. Ohasa ndaje hikuái ha okañy rire upe tape jerépe, oho Perurima ogueru peteĩ yrupẽ ha ipype tanimbu. Oho ombogua upe chavurromi pypore ári ha upéi oho jey oguapy oĩhaguépe. Upe riremi oúma aña peteĩ kavara ári ha oporandu Perúpe. Nderehecháipa peteĩ kuñakarai, peteĩ karai ha peteĩ mitãmi ohasáramo ko'a rupi peteĩ chavurro ári oúkuri hikuái. Peru osẽ he'i chupe, Héẽ, ahecha, katu ymáma ohasahague hikuái ko'a rupi. Nderehupytymo'ãvéima chupekuéra. Mba'éicha piko ndahupytymo'ãi, hapykuerikuéranteko ajúkuri, he'i aña. E'a, ha ndachegueroviáiramo eju tahechauka ndéve hapykuerekuéra, he'i Peru ha ogueraha añáme chavurro pypore oĩhápe. Na'áme nderehechái piko, ma'ẽmi chavurro pypore, itujáma, ha avẽmbaitéma voi. Upéramo ombojere aña tuja ikavara ha ojevy. Néi, upéicharamo oñe'ẽ añápe ombotavýramo guare Perurima. Pedro le mintió, le engañó al diablo para así evitar que le siga a José, María y al niño Jesús, ¿verdad? Para protegerlo. Tembiaporã, he'i, Amoĩ ko'ã ñe'ẽ he'iséva ykére. Tenemos palabras sueltas en castellano y vamos a ubicar al lado el que corresponda en guaraní. Ápe jareko techapyrã ya hace tiempo, pe aiko hína mavaitéva jahekáta ko'ápe. Ymáma, ápe ñamohendáta upéicharõ ko peteĩha ñe'ẽ. La primera frase entonces iría en este espacio. Ajépa. Ha upéicha ñamoñe'ẽta umi ñe'ẽnguéra oĩva ha ñamohenda. Vamos a ir leyendo entonces y vamos a aclarar. Rovái significa enfrente, mitãmi, niñito, chavurro, burro, pya'ete, rapidísimo, hikuái, ellos, yrupẽ, pedazo, tuja, viejo, tanimbu, cenizas, ipype, dentro de él, ymáma, hace mucho, hapykuerekuéra, su rastro, hapykuerekuéra he'i jey ápe, se repite, ikavara, su cabra, upéramo, entonces. Upe jareko ambue tembiaporã he'íva. Aipuru ko'ã ñe'ẽjoajúpe. Entonces tenemos palabras acá que vamos a usar en oraciones. Vamos a usar oraciones de mitãmi, yrupẽ, que era sedazo, ymáma, hace mucho, tanimbu, ceniza, y chavurro, burro. Formular oraciones con esas palabras. Upe jareko hína ápe ko ñe'ẽnguéra ha ápe ñamoĩta ijykére mba'épa he'iséva, verdad? Hay palabras en guaraní que tienen varios significados. Se escriben exactamente igual, pero significa varias cosas de acuerdo al contexto, ¿verdad? Por ejemplo, rovái significa mbohovái, enfrentarse, o enfrente de, ¿verdad? Rovái. Puede ser enfrentarse a una cosa, mbohovái, responder, o puede ser también enfrente de. Perú puede ser nombre de persona y puede ser de Perú, de Eguerú. Pyta significa talón o puede ser también quedarse. Pa significa concluir algo, ¿verdad? O pa. O puede ser también número. Pa, 10. Hapykuere puede ser sus huellas, sus rastros, o puede ser también su historia. Ipiru teju puede ser lagarto flaco o también puede ser crisis económica. Tĩ ro'ysã puede ser nariz fría o puede ser delator, alguien que, algún chismoso que cuenta lo que pasó, le delata a otro. Py rague puede ser entonces pelo del pie o puede ser también algún espía. Néi, upe jahamive hese. Amoĩmba ko'ã ñe'ẽjoaju tembiapo pohágui, verdad? Número 5. Vamos a completar estos espacios con las palabras del ejercicio número 5. Kuñakarai ogueru yva aju. Mba'e la oguerúva ápe? Ogueru yva aju, 5 hágui jahekáta upéicha, no? Ápe, pa yva aju, y es fruta madura. Che irũ ou mótope, he'i ajépa. Upéicharõ ikatu ñamoĩ che irũ oúvo mótope. Pe kuñataĩ rasy ombojegua mbo'ehára omombe'u oréve. Néi upéicharõ, jahekáta ñe'ẽ ko'águi térã ñamoĩva ko'ápe, ỹrõ ápegua ha ñamyenyhẽta ko'ápe. Entonces vamos a completar este espacio con las palabras que tengamos en esta columna o las palabras nuevas de esta columna y la otra columna. He'iséva peteĩva ha he'iséva mokõihágui. Upéi, jahamive hese ambue tembiaporã, otro ejercicio. He'i, Amohenda ñe'ẽnguéra oho porãvéva rehe, ubico la palabra según corresponda. José, mba'épa ojapo José? Ápe jaheka ñe'ẽ. Oguerovia, cree, ijapu, miente, oporojukase, quiere matar, ombogua, está colando, ohecha burro ári, se va sobre el burro, okañy hikuái, se esconde, michĩ, chico, ou kavara ári, viene sobre la cabra, oporoipytyvõ. Upéicharõ José okañy hikuái. Mitãmi, mba'éichapa? Michĩ. María oho chavurro ári, Perurima oporoipytyvõ entonces Aña oporojukase. Ne, upéi ápe jareko reikuaave hag̃ua he'i para saber. Káso. Káso ha'e peteĩ mombe'u oguerúva ipype umi mba'e añeteguáva, ikatúva oiko ikatúva oiko avakuéra apytépe. Ñane retãme oĩ hetaiterei káso oñe'ẽva plata yvyguýre, pombéro, pórare ha umi mba'e rehe oikóva. Ymaguare omombe'u katuete káso upéicha oñembyatyhápe hikuái. Entonces el caso es un cuento popular paraguayo que relata hechos que le pasaron a algunas personas. Son hechos realistas, ¿verdad? Que puede suceder en la vida real. Era común en las reuniones de amigos contar casos. Néi, péicha ñamohu'ã ñane rembiapo po'a peẽme g̃uarã.